Ia vi ele atua le nei fiafi. A tai fo ile atua mo nei a no ma tango pie. Ia fai fo na tato feilua I lungo ngan mango na malu pe awole ea. Ia ona ole au unanga Global Kingdom TV channel. Ia ilana por kalame ole Manai ole Manava o Galuega. Ia ile asolua spulman ono le nei o mati a di ia ile ia to ia sa folo nei masina ia se ia to foila ia le masina o a pipa ia po le masina o a perila ia po le masina o Nissan e pe ona tala mai ai tala tuspaia amen ala taitaina I tanto se talo ia ona amatai le o le tanto fasoa nei e fiafi mori mawina lo le malo matango fie nganga pa ia fai foi ona matou feiloi malo wanto no lungo ngalu pe awole ea ia ona lau fa malo longa le ola male malosi mai ati oi ia fa tau no ina foi o matou favor o matou tiute ia o matou tofinga pe ona e vala winai I matou awa oe malo tama bala au lau fa unga e fa longo lau fa nau au mai foi le me fai Galuega na tia le tangata e fa ilo lo le lei malo matango fie ai mai se au fa munianga mo I matou nei a fiafi fa me foi la o na ya pureta awal ensinia ino nei po kalame o au na foi o lo matou ngalu lue fantasi lungo nei a au nang ia fa munianga tama o ia te oile vi ingo na o Yesu amene ia le atua ia lo leo e fai masuia le au nanga Global Kingdom TV channel ilana por kalame po lana au nanga ia ole Manai ole Manava o Galuega le nei fiafi a talo fatuai Samoa ma yo tumunga se yo nai ia ele fangaloina lava le lau le tala le lei lona pa ia mawalunga Iona tulanga fa lupeina fa talofa atu le aingo keriso ia fa talofa atu foi le aingo fa tutua ia e pe ona mafuta mai ile nei tula fiafi malore soifua malore langi ma ia di ia le li fa talofa atu foi tanto sponsors ia I to foi pito la agolo tanto noti mea fantasia ia ona malole tua fa talofa atu foi lana wauna tanto CEO ia ono nei avanoa ia wa maua atu e Wellington ia so tau awai ia wale tato Galuega fai mo ia malona malo ia le li fatalo fatu foi ia I sia mato foi matanga sunga le mato fai au male fale tua na yo mato matua malo ia mai se le lo li kale sia Tony Samoan Assemblies of God ia whaafitai tautistāla, whaafitai tāpua inga, ia o whaangaina I pēa leolanga, ia maleola mo ia malona malo, ia le atua nei ia fiafi, ia o whautuanga lava ale por kalame, ia o le taimile nei e sili o na tahua, sili po na fia, ia awa o lea ua, I o le nei aso I o na whiau mo na Galuega, nei me, ia a fai po ia inisi o lea to a mata Galuega nei a pia ia o le fautua lava ma le tua lale o le por kalame ia fai manie lo to e fo yatu lo ainga ia saunga le mulo fo yatu e ia po ia tau ma fai ngale fili e fala be lambe pa salabe lo mana batu I fali le nei a fiat ia me se foi ia o le taimi foi a mata I pia Galuega le nei a fiat ia toa file mu amen ia le file mu o le tua ia e fa tonu felo mai ia awalo fo yatu I lo mota ma lo ainga fa tali me quality now o tamaiti hallelujah ia pole tautonga ia ai me se foi ko ia nai matua na yo tanto matua ia sa po le pala ma tap po ia lo tanto walo atu I au Galuega ia ia le li hallelujah o le tangata fatu tua I le atua o le tangata fia I le atua e le tau mamau ale le nei le rangi langa sawa e fala velame ia ai fa tai toto Yesu Keriso ia e mafai ona la dia inai I tatou
iso se mea tātou te iai, o le tātou tusi paitau ia le tusi salamo, ia ilona tusi na salamo luas pun manfa, ia au lona fai upu mua i o le fai upu e se fulu, ia lela tamo e paitau atu le neia, ia Aleluia, o le lalo langi ma mea ua tumu ai wa Iova ia, o le atu lau ma e ona noko ai. Wa o ia lava na faa vaeina ai i lunga o le sami, ma faa mauai i lunga o vaitafe. Wai e se arwai le maungo Iova, wai se tu mau lona fio anga pa ia, o le waiai lima mama ma le loto mama, Ole wale nau lona loto i mea whaatau waa, ma ua le tautoa wha ole. Nā te maua le manuia mai a Iova, ma le ami o tonu mai le tua, o lona wha o la tanga. O le tūpulanga lea e sā ili i a te ia, o e sā ili i a te oe, o ia kopo ia. Ia whae i lunga o tō ulu o tō whaitito ai, ia faa ea i lunga o tō pui o le faa mabaue. Se iulu atu ai le tupu mamalu, o ai ea le nei tupu mamalu. O Iova le malosi ma le fita, o Iova le fita i le taua. I nā faa ea i lunga o tō ulu o tō whaitito ai, ia faa ea i lunga o tō pui o le faa mabaue. Se iulu atu ai le tupu mamalu, o ai ea le nei tupu mamalu. O Iova au, o ia lava le tupu mamalu, se la. Ia whamunia mai le tua tusa ma le whaitawina o la nā pionga. Ia fo i tea matu mau i ante ia, lona vi inga e wha mau. Amen. Ia whatalo whatu fo i le aingo kerisa, po le aingo le whatua tua, ia lea ua mafuta mai lunga o le tātou por kalame, ia o le Manai o le Manava o ngā duenga, ia mi ia le atua whaatai lau stalo, whaatai fori komeni, ia au ngā lama le tātou porkalane. Amen. O le tātou whasoa ne e fiapia wale le Manai o le Manava o ngā duenga o le whaeaina. Aleluia. Ia, e tonu i tae au, o le awa uli, a lea ua heki o mai i le a fiafi. O lea ua e fo i lou ainga. Hallelujah. O le ata foi leo lo whaeaina. Amen. Ona wa hiu male manuia lau ngā wenga sa e whenga iai i le nei asu. Amen. O le tina, o le tama, o le uso, o le tua fine. Ia, mai se foi na i o ta la tato mātua. Peo na ta ua sa po le fala. Tata po ia le tato wan whaiwai whiau mga wenga. O le taimia la tau te wa ai i tātou sa whia ngai whia au mga nui. E whaafia ina o la tau loto whaatai atu i lea tua, ia ona ua, wahi i o male manuia, ia lau whia au ma lau ngā nuenga. Amen. O le tusi lea salamo. O le mau ma le talitonuna, nisi o skola le tuspa ia, ma whaia onga le tuspa ia. O le salamo le luas fulu ma le lua, ma le salamo e luas fulu ma le tolu, ma le salamo le luas fulu ma le wha. Pa mai le lātou mau ma le lātou talitonunga. E whatusa o se sanwisi ale tangata kerisiano. Amen. Ia wa e masani i le mea tau o le sanwisi. E iai le whalawa, po le tipa whalawa, ia e iaina i mea e tu i tutonu lunga o le whalawa, ia pa peritania o le feelings, ia ale o le whaasimoa, ia po sina ham, ia lango mātou e le toi tango i mea ngao ham o mea o whaasipua. Ia anuatu iai masina ka pisi lete sa, ia pa o popo tu ia i masina mayonnaise foi leo le fast food ia o sina kukama ia o sina tomato sa ia i masina pepa masina tama i masima a wole tele amen ia ona fa pulo tu ai foi la ia i lesi ti pa falawa ona maua i lo leo le sandwich
O le mata upu la luas ful ma le lua pe o le mau ma le talitonunga le au skola. Amen. O lo tala noa le mata upu e luas ful ma le fa i lesi ti pa falawa le o le sanwisi. Ona e tala noa mai ia le ti pa falawa le o le sanwisi. Ilo ta'uami o tonuina. Na e tala mai le salamo le luas ful ma le lua. Le ngā luenga sa whaia Iesu Keriso I lunga o le Santaulo. Ilona poa ngā tia, malona mawhatia. Amen. I lunga o le Santaulo mai ai o le taimini whaamasinoina, ui mai I le awala le o tia tarosa, se ia hoi o 𝚗𝚑𝚑𝚑𝚘𝚒, whasa tauloina ai le li wanga e tala mai ai le mata. Upure e luas fulu marwha. O le tusi le salamo e luas ful marfa o luas ful malelua. Amen. O lo tau mai e foi o lo moni mai el salamo le luas ful malelua. O Iesu Keriso. O ia o le leo ma moe le lei. Ale fa manatu mai e o le Ioannes fulu fa posuma le tas. O le leo ma moe le lei. Le pape mai ai, e tu ina atu e le leo ma moe lona o la e sui ai ana ma moe. E iloa fo i ana ma moe lona leo, e wha longa mai foi ma moe I lona siu fonga po lona leo. Tō lela e tala mai, e le mta upu, e le tusi le luas fulma le lua a salamu. Le ngā luenga whita Iesu Keriso. O le tongi o la ina o e ma. O le tongi o la ina o le lalolangi. O le ata o le ta'uami o tonuina lea o tanto. O le silati pa falawa lea o le sanuisi. O le mata upu le luas fulma le tonu. Ia ngai te mama ai atua I le pese mai a tavita. E winga I le leo ma moe sili. Awai pai o le mata upu le tusi le asalamo e luas fulma le lua. O lai au mai ai le upu foi lea. E o mai I lātou ma lātou whaali mai lana ami o tonu. I le nuu o le a whanau mai. Na whaia lava e ia. I lona whaperetania. It is finished. A le ngana le leta ua mai o le Ioannes fuluma le. Ima pai o petolsu fu. Ua fia tau sami, ua fia inu leli. O mai leo le awali I male. Vineta. Ua fufui le momi. Ma ame I lunga. Ia Iesu Keriso. Le alanga ngana ai Iesu Keriso I lunga o le Santaulo. Ua taunu. Amen. Ai o mai le maenga le tusi le luas fulmantol. Aleluia. O le feelings le o le sanwisi. E pulea o e po le moa. O le ham. O le a lava le a foi le tuenga meat e tau. Tu sala o le meat. Ia po le tuenga foi le o le daddy's foi le e falai. Tu iai le fai le hembeka. Amen. Halpu iai le letters. Wa lava me te mana o iai. O le mata, o le tusi la lea salamo e luas fulu ma le tō. O Yehova, o lo leo ma moe oi. O lea lai a mai e le tusi le luas fulu ma le tō. O le vaenga leo le sanuisi. Lo whapa iaina, mo lo whapa mamahina. O lo tala noa mai I lea. Nā tau lia e saangi I alu se a foi. Se siama se I tulo. Peni mea whale tonu I le feelings leo le sanuisi. Na mea mama, ma mea lelei, ma mea mātango fie, e te fia tau sabi ai lau sanwisi. Toi wha manongi I le pepper, black pepper, hallelujah. Ia po le alama season, e te sai. Ina ia mātango fie. O oema, o le tangata, I ta tauna whapa ia ina ma whaama maina, langa I pa ia lo watua mo le tātou watua. O le si la whalawa leo o le afo, tipa whalawa leo le sanwisi, le la whapu ro lunga le sanwisi.
Wa uma ona whaapata ile avoka, au ne whaapata ile pata. Mai le avoka nai wa pula le avoka le vai taimini le mātou New Zealand wa pau le avoka au mai lola whaapata ai le tū leo le whalao. Ia ona saal ona whaapu lo leo le sanu. Amen. O lesi lai tū o le sanu misi le tala noa mai ai le mata upu le luas purma le wha. Amen. O le ata, o le ale, o le ata, o le whaaeaina. Amen. O ai le nga lue mai, o le leo ma moe sili sili. O le leo ma moe sili sili la lea. Le tele noa mai ai le mo molpe teru e whawhai upu, o i lima whai upu e wha. A whaali mai le leo ma moe sili sili. Amen. Ona whaeaina leo i tātou. O ia le sau o le leo ma moe sili sili. E nā te au maia le taui. O le leo ma moe. Tau au nā le atua. O tai. O lo tala noa foi la le leo ma moe. E tala noa ia te o ele tama. Ia te au tina. Amen. Lua sfuru ma le lua. Tato wala mai nei tai au. Wata le lavaus. Wata le lava fai ngā luenga. Wata vai. Nga le ali tai au. O le ata leo. O le safa le nga. Ia Yesu ke viso alimenta. Ile tusi le lua sfuru ma le lua. Amen. O mai ile o ngā tonu o le sanuisi. Ua amata o na whaai. I ule aso. Amen. Matau ia le taimi fo ilea ua whai lau smoko Hallelujah. Ua e fia me ori. Anga o whaavai mai ale nei tai au se manu te le maua mai le nei te I tu aso. Whaapopolo lea ma le tusi le luas pun ma le wha. Ua hea lau ua mapu hea lau woi po ilenga e oi mai ele tai au wata le lava whai ngā nuen, wata le lava ausu. O le ata lau whae aina. Awa fo ile wai manu ma loi le aso le nei sa tau wha mai ai oe mau le le tai. Ia e tau nuu lo i le whale oso mai ale tinao le aiga, po le tinao ta mai ti ia songi lo songi pa ia le pa mai ele tala tus pa ia. Amen. Hallelujah. Ia opo atu lea tamaititi. Apu ato tole whana pa. Awa ni Mrs. Tamaititi mo. Hallelujah. E tala noa mai foi le skola tus pa ia. O le sanuisi la ke visiano le whenga inga tuai. Ai ei fo le sanuisi le ke visiano I o le whenga inga fou. E te maua I o le momoko nito mta upo espunu ma le lua. Ia, sfulu ma le lua. Momoko nito mta upo sfulu lua. Ai mata iei. E ta tala mai ia. I mea alofa le anganga pa ia. Amen. O le silai tu ngā whaspalawa le o sanuisi le whenga inga fou. O mea alofa le anganga pa ia. O le mea alofa le atua na abatuai le ola, au mai fo le malos. O lana mea alofa o le ola, o lana mea alofa o le malosi, o lana mea alofa, ua mawhai ai o na whai tauina lo soifua ma lo uola, I lea tai ao, ma lea tai ao. O lo tala noa mai la whaspalawa le o le sanuisi le whenga inga pou. O lo tala noa mai I lea, I mea alofa le anganga pa ia. Ave foi le I lunga o lea, o feelings o le sanuisi. O le lettuce, o le tamato, o le kukama. Awa nei ngalo le fo ia le mayonnaise, o le best food o le manai o le manongi. Sa ai lola ia le ma le pepper, black pepper fo ia le manongi manai. O le feelings la ngā le tala noa mai ia le mo morto litos futon. O lo tala noa mai I le wha moe. I le whaatuatua, le silio nane uma, o le alofa le. Pai ngai pese mai ia ilmi ta upule sfurtolo mo moko nito I le alofa. O le alofa o le atua, o le alofa o le tama I le whanau, o le alofa o le tina I le to'olua.
Lenga e fatu ai ngā alofa le tala no mai ele le upueleni le alofa. O le aka pe lavo le alofa fa le atua. Video lavo le alofa fa le uso. Stoti lavo le alofa fa matua. Ia male eros lavo. O le alofa fa romance. Ia po le alofa le tama le tamaitai. Po le tamaitai foi. Ile ali. No le leta. O le lai to tonu au wa sange. Ia uso se mea fa le tonu. Ile mele, ile mito, le fasimoa. Whatever. Amen. Tala noa mai ile alofa iante oe. O le alofa whaatino o le atua iante oe ma. Wa mawhaiei o na taudia mai le neia fiatu. Wa ma nawa fo ila ngā luenga. O lo na alofa lea sape muli tai iante oe ma. O na ia tātou whanau ia o onga. O e sāno no fo i malua fale. Sa ufitia i tātou le mana leo le alofa o le atua. Wa mawhaiei o le tātou toe lu lima fantas. Amen. Langa o le moto a lea. Ia tātou o mai saunga le mu ngā nuenga. Ia tātou toe fo i saunga le mu i o tātou ainga. Aua ne iai se matui ma se maangau e whaalawe la vea ai. O whea ngai ai tātou whea au mga nuenga. Whainga tātele. E whaafatai tātou le alofa o le atua. Wa mawhai ai o na. Wa whai ai o na tātou wheiloa i fia manai o tātou ainga. I le neia fiafu. Ni si fo whea ngai whea au mga nuenga o le pō. Ia tālo i le atua. Iai umale manuia ngā nuenga. Toi fo i le ai. O le mata upo se furu ma le wha o le mō muari tāte kolinitu. O lo tala noa mai i le tū wha le nganga o le tangata o le atua po le kalesia. Members of the church, o lo tala noa mai ai, i le i tū wha le nganga. Hallelujah. Le la ua wha pu rou lo le i. Mataulia le ua umara wha pata i le avoka i le o le pata. Avoka. Pa'apūrolo i aua iai u. O le tātou Manai na le Manava o ngā duenga le mea fia. Sanwisi moa, sanwisi paspua, sanwisi paua i amatou nei. Amen. Aua te. Hallelujah. O le tātou sanwisi la. O le Manai na o le Manava o ngā duenga le mea fia. San wisi o le whenga inga tuai, san wisi le whenga inga fōu, ua ato atoa la. Ia ngai tango lole mai lua lele. Ia, ona lole o lesi pit, tatia lesi sai. Ia ngai halo ala ia le tausani, lau san wisi i le leia fiafi. O le Manai na o Manava o ngā duenga, ua whaea ina lau ngā duenga sa whenga iai. Ile nei fia. Amen. O le tusi le luas fulu ma le wha le salamo. Fa mai le talitonunga ma le mau. O le tusi na tusia au maia le atola au mai o le fale o peta e toma e anga i mai i Jerusalema. Alleluia. O lo tusia e foi ile te maua foi ile tusia salamo e sfulu lima. Tusia salamo e ono sfulu ma le balu. Ma le tusia salamo e se lautor sfulu ma le lua. E fala i tusi na tusia e tamita ile taimi na mai ile atola awa le atua e amai i totonu o Jerusalema. E lela i tisile le awala le ngau i mai ai. Mataulia ai whaitau i le lua Samuel we ono. E o mai malolo. Pe ono e malolonga. Fasi le man. Awa ngai fasi e man mosi le taulanga. Amen. Ono lea. E whaisi mamma faole. O le atola au le ngā mai. E fa mai le tuspa ia le tusial ngā le lua Samuel mtau pe ono. Sa fe soani le atua i le au whaitaulanga i le amoina mai o le atola au.
Le lai mata mai. O nisi a skola ma latou mau. E fōlinga mai o lea ua ho'o mai I o lea ua maai mai I pui o le pā o Yerusalema. Ma whai toa o le pā o Yerusalema. O ngā o lea au mai I o tau pui, o tau whaitsto ai. O tau pui. Whai ai lunga o tau uru aisia. O no lea ua fio mai lea. Le tupu mamanu. O ai le tupu mamalu. O Yehova au le tupu mamanu. Ele ngata la ina tala noa mai wha historical ko tala anga wha solopito le tusi le asalamu luas fulmal wha I le taimi lea. Ai o lo tala noa foi wha perfetanga le tusi le asalamu luas fulmal wha. O lo tilo I le taimi e wha e aina ai I tātou. I le taimi tātou ke nofo tupu ai ma ke riso. I le lalo langi fou, ma le langi fou, ma le Yerusalema fou, wa Samia ma tā peneina e Yehova le atua le tātou tamā. O le whaeaina le oe glorification. Ma taulia o le tusia salamo luasful ma le lua justification. O le taimi ni tauami o ton winai oe ina o tātou talia Yesu Keriso e whai mali I ma whaola. Salamo e luasful ma le tolu, o le sanctification, o le taimi tātou te olai I le whaapaiaina, ma le whaamamaina, o lo tala noa I taimi nei. O le tusia salamo e luasful ma le whaapeo na uta ua, I le tala wha solopito, o lo tala noa I le taimi lea I le au mainga o le ato lao. A tala noa whaperfeta, o lo tilo I o I le whengainga fau, I le taimi e whapena o na nofo tupu ai te riso. Amen. I lea, ina ua le taua fo I lea ua whasiotia sa tani mama au, ma I la tau na toe whaatitu mai na ye woti, whamasino ina I luma o le nofua whamasino, nofua sina o na tongi lea I o le toe le ngata. Ai tātou wa aia le Jerusalema fau, le lalo langi fau, vale langi fau, ua toi na mai e le atua ea, mo I tātou, o le ata lea o le tātou whaeaina. Amen. Ia wa I loa me I masani le upu whaeaina. Ma vai atu foi lea tau sanga, ia sa tātou baba ai atu ai whaunga whanau. Amen. Mai lea onga, ma lea onga, se yo o lava ia onga maualelunga iei le universite, o le unga o lātou tau ma whainga wha lea o onga. Ia le wau whale whengai ma whiau mga aduenga le nei as. O le whaeaina lea sa whaeaina ai e lea tua na ia tātou whanau I tūlanga wha lea o onga. Amen. Ia tātou mata tu fo I whau unga onga tu spaia. Amen. Ya onga I malua le onga I piula. Amen. Nisi o a onga tu spaia. Hallelujah. O le ata fo I leo le whaeaina I le tūlanga o le onga whaeleanganga. Ia a wālapa le whaongaina o tātou soifua mo tātou wola mo ia malona malo. O le ata manino fo I le nao oe ma. Ngai le whai mo I tātou le lalolangi le lei. O le tātou turituringa, ina ia o tātou le whaeaina, glorification. Tātou whanongo ana le la I le maluta e au whaeleanganga, whai wina lo whaipa. Aua nei, whai lo tātou, whaipa whaasele, vutu matia. Amen. A le mana onga ia whae wina lo whaipa, e ula lo whaipa. O le ata le nā lo whaeaina. O le tala fo I lea Paulo sa whai a Timoteo, wa iu ia te au le whamasnonga, sa au tau le tau le lei, amen. Ua, o le tau tinonga na Paulo, ua iu lana ngā luenga, whamai ua saunia mo au le pale o le ola, e foa ina mai e lo ua tua e le ngata ia te au, a u lātou uma e fia I lona whaalimaka. Amen. A o tau tinonga pe teru lai o I le lua le pe teru. Hallelujah.
Le nau wai I nuu sa I lunga o le maina o I 𝚟𝚑𝚎𝗓𝗔𝗜𝗍. Pa mai ai, o te ui lava I nau tau loa. E ui fo I nau tau sa papali le upu leo na awa ui nai o tau. O te longo, o te whautua, ma o tala noa hatu I a te o tau. Ina ia awane I mabae I a te al. Ia te o tau. Aisea, neanga ua lasa le taimi. O te alu ese ai, ma le nei fale a pitanga le tuma. O lana tau tinonga le. Tusi mai le tusi o le ibas fulma le vanu lona soi kuanga. Uma loa le tusi, ma liu loa mfasa tau lo le o petelu. Ile oti fa maturo e Roma le vai tau le. Amen. E la tatou vava ai I le tatou tusi fai tau le nei apiapi. E pia te tolu ni vaenga o le tau moni mai e le tusi fai tau. O le ata o le whae ina o I tatou. Amen. E le ai ase se mana o I le meo le whae ina. O le tō I lalo. O le ata manino e mana o I le manu malo e whae ina ai oe. Mana o fo I la le atua I ata I tatou. Ia tātou wi'u watu le manu malo. O le ata leo lo whae ina mo le tātou whae ina. O le whai upu mua o le whai upu e lua o lo tā ua mai ai. O le pule a le atua e lano langi. O le maenga e lua te mau o le whai upu e tolu o le whai upu e ono. O le o winga whaalia o le tangata o le atua. Amen. O le vaenga lo na tolu e te mau o le whai upu e fitu e o le whai upu e spulu. O le whaali mai o le pule I le lumana. A tātou mata mai I le amainga o le ato la au I le whaingofie. Hallelujah. Na e mata ma e whai tau stoa I ai ma e ma aia. Na mai o le whalo api nā tapa. Ai te ua tupu ai le whale melande. Ona ua tango le ua li lana whanau I le ato la au malipi o la I usa. Longa winga la na iai le tangata na maliu I. Ai e mata I ai ina ua taunu mai le whale le ato la au le whale o peta e toma. E toru le lei masina. Amen. E iai le ka lena wha Israelu e mata I ai. I le taimi o le paseka. Amen. Na whasi o tia ai le mani. Amen. Pena whaamate ai le mani. Ai mifolo na toto ua ngingi ai lea. La au whaalaba o le whaititoa. Ina ia sau le angelu o le malaia pore. Angelu e whaamatia pasi loa. I le ainga lea ua iai le toto. Koe ua sausawina. Ia po ua. Bifofo le toto ma ngingi ai la au whaalaba o le whaititoa. Amen. Ai le taimi foi lea. Hallelujah. Le fa mai ai Paulo. E ale tusi e fasioti. Ai ale nganga e faola. Amen. Ina wa. Tau mai I langa o le amata mai le tolu masina. Nongo winga o le masina lona fale I. 5 ono fitu. O le taimi o le peit o le apoia. O le uru fale mai o le atola aule I le fale fita fai. Janga o le tausa minga le I le masina lona fitu. O le tausa minga o le fale fita fai. O le ili ngā pū. Amen. O le atonement po le wha maina. Ia ma le fale fita fai. E mata la ia. Ese le taimi le lei o le atua mana po kalambi. Amen. Ngofo e lole o le atu. Le ala e ka tala mai ai te. Tātou te mata I le tala mai a tāmita. Le anga lesa sa whaio lana amenga mua o le ato la au. Inga ua whano ia usa. Ua mariu usa. Le amenga mua. Nāpo I lenga. Wale I loa le tupu po le ali me whai pāpea o kangue avele ato la au o.
o le ia le pa ia le la mai le fai mua o le pule ale atua le lalolagi. Amen. Le o le leia tavika o le atua foa. E pa ia e mamalu foi o ia. O le whaeaina o Adamu na Eva, na tuu ai o e tena, sa iai le pa ia, sa iai le mamalu o le atua. Amen. Ai o na wanga sala le tanga. Tuli e sea mai loa mai o le palataiso, ia ai sa roa wola i le lalolangi a masala. Aleluia. Ai wha mai la tavika, a whai o le atua na ia foafoaina le lalolangi, o le mea tō tino a ia le lalolangi na ia whaia. E iai lan tali tonunga, i le whaai unga le taino le whae aina. Le ai tala noa mai ai le tusi a whaalinga. Tātou te wa aia i le langi fōu, ma le lalolangi fōu, ma Jerusalema fōu. Na whaia ai, na mai lava i le atua le anga sunuina le lalolangi le. O na wa, ua pule ai Satani. Amen. Le te maua i te nese o i le afoi. Le anga sala lalai, ua pule ai Satani e te whaitau i o le mōmoko nito e wha, whai upo e wha. Wa mai whai upo e tōu. A whai wau fitia la mātou tala lele. Wau fitia ia i e ua whano. Tā lofa. E leo le fina ngalo leo le atua i a tātou whano. Ai a wha mai paulo. E ufitia la i tangata e a whano. Lona winga o le tangata e le fia whalongo le upo le atua. E le fia whaia le fina ngalo le atua. E whalonga tata. Amen. Langa le whai mai ai. A whai wau fitia la mātou tana le lei. E ufitia ye ua whano. Fa mai le whai upo e wha konito ale mo muamta upo e wha. Ua whaatau a soina manatu o ilatou o e le talitonu e ai e le atua o le langi nei. Lea lau atula i mai le li lea na mafua i na anga sala a tamo e. O ia la o le atua la langi nei. O ai, o le tia apolo po Satani mana. Pai mata i mea o tutupu le langi lea o tātou ia. Amen. O le world order, new world order. O kau mawhai ale vaenga le i kulupu e ka o le new manati. Oa, o palengi uma, o le system uma lalangi, o le system uma ngā nga inga Satani, ina ua pule mai Satani. Ai o le tangata o le atua, e le mawhai o na hape e se ina ai le nganga pa ia lefa mai paulo, ia whaatumuina pe i tātou e le nganga pa ia o le atua. Pa mai lea, o le atua lalulangi nei, ina neia, ina nei pupula atu, ia te la tau le malama o le tala le lei i le mamalu o ke riso ua tusa o ia male atua. E te maua foi o le efeso e lua fai upo e lua. Mua pa mai fai mua le efeso le lua fai mua. O tau foi lava o e na oti ia mi o le anga maangasala. O le lua. No tau saba valiaia na mua e tusa matua le nei lalolangi. E tusa ma le tai o le au fai pule le vani monimo. O le anganga lea loo matuanga lue nei. Ilea, ie ua whaalonga tā lo fai. A ingo le ki whaalonga tā e te le ia. Alu lava i lea tua o ngai whai alo ma rosi ma ngei ma le ka. E lea la vea oe mauli lau whaalonga tā. Oe ua la whano. Uke le mana wai. E tono e longa te mana o ia. Longa winga la tātou te lo. E esel tangata le ngā lue li vai. Ngā lue i le li o le nei lalolai. O lo ngā lue i e whaalonga tā. Hallelujah. Tala noa mai fo ila ia le whamai. Le nei la tusa matai tai. Na o tau sāma vani ia na mua e tusa matua le nei lalolangi.
e tusa ma le tai o le au whaipule i le vani monimo o le anganga lea o lo matuanga lue ne i e whaalonga tafa. E whamele Ione Apostolo e 5 whaiposuma le iwa, ua tātou loa e mai le atua lava i tātou a e le o le lalo langi uma o lo no nofo to i lalo i lo lea. O i tātou, we mai le atua a le lalo langi mai le lea. Amen. Le la tala mai e le tātou tusi whaitau le le e pia. Le la wha mai e tā vita. Awa o ia lava na wha bai nai lunga sami ma wha mauai i lunga o vai tawhi. Amen. Mo le fuafuanga lea. Ma le pele o ngā titonu. Ai toi whaia mta pena ina i le atua i le taimi o le whae a ina le lalo langi fou, le langi fou, ma Jerusalema fou e mauai le tangata o le atua. Amen. Pa mai le whai upu le o le vaenga lona lua le whai upu e tolu le whai upu e ono. O winga whaalia o tangata o le atua. O ai ea le alua e le maungo i owa. Lenga mata le lei a tāmita. I le mea na tupu i o. I le mainga mai o le atola au mai o le fale o pet o yo api nā tapa. Se ia o mai i le vaenga lea o le ele. Wa tupu ai le whana me lawe. Le mautonu lo ma tāmita. Fefe ma tāmita. Wa makua ma ta'u tāmita. Amen. Ka mai lea, oi ea lai alua e le maungo yo. O le lau tala noa tāmita. I le anga i mai o le lato solo ma o mai. Le lau tala noa mai i whai toa le i lalo iku pa. A le fesili a tāmita i lona mafau. Langa o lau o umana whai i le whale ie. Amen. Mataulia le taimina ave ese ai le atola au. O le paia ma le mamalu leo le atua. O le i oi mata leo Israelu. O le atola au le anga e fiu ai o palo la tua. Amen. E ave ese la le atola au. O lai o i le seilo. O lai ai le fale fitafa i o Mose. Paula le mea lai ai. O lai ai le fata fai taulanga e osi ai taulanga. Ai tutono le loto a o le fale fitafa. O lai ai ma le pesini vai e tae. E le ai pe muru ai fai taulanga mo lanto wata. Mona malanto wata li. Ia ma le manu lea. O le fale fitafa. O le fale fitafa i vai le iese manu. O le fale fitafa. E fai ai 5. O le fale fitafa i e fisita. E iai mo meo ie, o lo ufi ai whare fita whai. E whai lasi te le. O la fo la iai to tonu ngā o la mole meo le whata whai taulanga e whaamu ai mea monongu. O le tu ngā la meta e pitu. Ia, ma lesi tu o luma la vai lalo mai o le ie, pupuni. O lo iai le lau o le whaamana tunga. O tu atu la le mea silo na paia. O lai eti e lei se afoi, se ato la au. O lenga ave. E tu lai mai la vita. O toi titi a lua a se lau tau sanga, talua na ave ese le ato la au. O le lua sfuru tau sanga o lana nofua inga, fato a au mai ai le ato la au. Ma taulia umare taimio o e fo ia. Na ave ese loa e maliu e. Pas fulu tau sanga le nofua i ngā saulo ele ia maia. O ia Samuel. Pas fulu tau sanga saulo ele ia maia wa manse fu. Alean la ta le luas fulu tau sanga le nofua i ngā tāvita. E pato a au mai noa le ato la. Amen. Le la e fesili a tāvita i lona loto. O ai o le a nofo, o ai ea lua i le maunga o Yehova. O lo tala noa e le fale fita whai lea wa ia whaia. Wa na se fale ie.
O ai la ni po le fale o yo. Lua. A wai fale le ba enga nei au mai na. Hallelujah. O ye. Yoi. Pa mai lea. O ai se tu mau lona fio anga pa ia. Mai ole wa yai lima mama ma le loto mama. Ole wale nau lona loto I mea whātau waa. Ma ua le tau tō wha ole. Amen. Le lai pesili ai tā vita. Batu nei la le ato la au le o I le whale pita whai. Man tau lia la tau lo le whale pita whai le o le whale pita whai o tā vita. Ua ngā se whale ie. Ele o iai se whatapai taulanga, ele o iai se me whaamuai mea manongi, ele o iai se tu ngā la mepa, ele o iai se lau ale a reto. Ua ngā o le ato la au lea wai to tonu o le whale ie. Amen. Ale la pesiri ai loa, sorry. O ai la le tangata o le afio le mal po le moto yo. Oi se al vai le mongo yoba. Oi se o le atu maulana fio anga pa ia. Pe a fai nga le e sasi lo ot. E to taliata vita pa mai o le o yai lima mama. Amen. Ma le loto mama. Lua, tolu. Ole wale nau no na loto I mea whātau wa. Ma ua le tau tō wha ole. Ole ua iai lima mama. Le te maua I le tuse salamo sfuru lima. Pai o mua o I le lima. Te whaitau le. Lima mama. E mafuanga le na fio mai ai Yesu Keristo. Tafe mai le toto mai Iona au Iona lima. Ina ia. Papa ia ina ma mama ina ai o tātou lima. E whai ai lana whe au ma lana ngāne. O le loto e mama, maenga I lua o le loto mama. E te whaitau o le salamo lima suma tasi whai o koe whetu. Malaki e toru whai o koe lua e o le toru. Ma le mātai o lea e lima whai o koe bana. Le whai mai ai Yesu amu ia e loto mama. Awala tau te loa atu le atua. Amen. O le Ioannes furulima whai upe toru. O le mua, Ioannes furulima whai upe toru. O ngai foi au mai ai le loto mama. O mea e wha kasi lua toru. Amen. Wha i le foi. Ma ua le tau tō wha ole. Ole wale nau lo na loto I le mea whantaua. Amen. A e whaitau I ore mua konito I ono whai upo iwa o le sumanitasi. O le atala noa mai ai I le afoi. I mea whantaua. O tui na naunga o le tino. A e whaitau atu la ala e mawai. O la tātou te wheo lai. I mea whātau maalai. Amen. O lea lai whai mai le tusi paia. Longo vinga lai le whai tā ua o nau whale whai e ina. Pa mai le o isi mea whātau wa. E te mawai o le kalitia e lima whai o pasuma le iwa e o lufutas. O mea whātau wa. O tu ina nau o le tino. Hallelujah. E whamaile e peru e sfuma le lua whai o koe suma le whai. Ua o tau sisi I le while mu ma tangata o malama. Ile ma le amio le lei. Au noa la malea. E le aise tasi na te ino atu le altua pole ali. Dongo minga a whaia ina I tātou I mea whaatau waa. Le tale noa mai tusia kolito e ono whai o pesu. Iba o su tasi ma le kalatia e lima whai o pesu. Iba e luful tasi. Tā lofa la. Pa maila e au noa la malea. Pa mai ele aila se tasi na te ino atu le atua. Pea nau tātou.
o tātou loto I mea whātau ba. Rongo winga I le whae ai nai oe, e le whae ai nai ia. Amen. Aia, ai whano I tātou lango le whae mai ai paulo. Amen. O I lātou e uwhitia la tātou, a whae o tātou e uwhitia I le tala le lei, pe tātou te le fia malama lama I le tala le lei, nongo winga la o I tātou o e a whanu. Ale Manai o le mai ale tuspa ia le neia fia fia tāpe nai o e tāpe nai tātou. Nanga le sisi no fuanga tātou tāpe nai masaungi uni ai, mo le ola e whaamabau. O le taimi le nei, ma le no fuanga le nei, le lalulangi le nei, e tāpe nai o e ma tāpe nai ia. O le mafuanga foi leo le ui o pea o le afionga le atua ma longo pui li I pea si o tātou, nei o tātou tangata. Nanga whai mai le atua, awane I whano I tātou, a ia tātou maua le ola e whaamabau. Ma tau leo le foi tau ma whai foi le fili mana au, awane o tātou uru whale le whae eina. Langa lawa to I lalo ia, wai lo le leia le santani mana au, o I lātou e o I le afi. O le lātou I unga, e o I le afi. A le ala tau ma whai mai e toso atu ai ma tātou. Ina ia tātou o whaatasi mai ai le afi. E wha whai ngā tā haia I tātou ana talia I wha o le tanga. Po le upo le atua. Wha au ngā tā. Wha alongo ngā tā. A mai le upu le wha alongo tā I tātou. Ina ia awane o tātou talia le upu. Awane o tātou talia Yesu Keriso. Awane o tātou talitonu I lana ngā luenga maea sa whaia. Awane o tātou whātua tua ia te ia. Ale rai whamai. O le maenga lana, wau fitia. Amen. Nonga winga ua le mana na o ina ia suru atu le malamalama. E malamalama ai lātou. Ko mai la o tangata na. O tangata a saungi o le awhano. Ale manule iai le awanoa. Iai le awanoa le leimo oe moa. E tā pena I lo tangata. Mo tātou tangata. Leanga le whai mo tātou le lalulangi le nei. Tātou te o umalava I le ala le whai mai ei tāni. O le ala o le lalulangi uma. O le tuua le nei lalulangi. Ai tātou whailoa I maia. Ai ava noa le teimi tāua le teimi nei. Ina ia, o le mana onga o le atua, ia whae aina lau tau tuanga. Ia whae aina lau tau ma whai pea na e fia le o langa le. E te manu mano ma whae aina oi I so sau tau ma whainga. Sau sa ilinga mano e te manaoa I le whae aina. Ia le lei ma ia mātango fia te fia iai. Papena whai lalo watua mo tātou watua. Ia I ule lei lau tau sinionga. Ia whae wina lau whaiva e ala I lea. E ala I le whae aina o oe ma. Tātou maua le ola e wha mamau. Amen. O le vaenga lona fitu. O le vaenga le tolu e ole. Vaenga lona tolu o le vaenga e fitu o se fulu. Le whai mai ai I nā whea whae ai lunga o tau. Fai totoa, mea ngai lua sau inga, fai totoa ma pui. Wa umana fesili pe whawhenga nofo se si tonu ole awhio anga paia. Pa mai ngā o lima mama, o le loto e mama, o le ua le nau, o ia I mea whaatau ba. O le whaatau toa pa ole, le wha ai vai. Ia te whaitau whai upo e luas fulmantasi o whaalinga, whaalinga I luas fulmatas whai upo e bata. O e loto mai ma e le whaalongo, ma e whai mea inosia, ma e whasio tangata, ma e whai ngata, o I whai taanga, ma e whaatau la etu, ma e foi tupua atoa, ma e tala pepelo uma, e whai o la tau tofi I le lepas, e mu I le afi, ma le teio, o le oti whaalua le. Ka te le fia o iei. Pe a whai tātou te whaalong te tāi le upo le li. Pe a whai e tau ma whai o e ufi o e awane I malamalama o e malamalama u le upo le li. Rongo wingo sa tani ngā sa we whailana ngā ruenga
ia matua au mai le loto whaalong tata. Amen. Ufi o tātou mata awane o tātou loa ne malama o iopa. O mai le vaenga lori lona wha tonu. Whai upe fitu e o whai upe sport. O le whaai loa mai o le pule i le lumana. O le vaenga muni fo i le o le tātou whasoa. Ai te tala mai vaenga i e. O vaenga i lua. O le whai tutoa. Ma pui. Ta mai e whaea i lunga o tōu. O tōu whai tutoa ai. Mo tōu pui. Se uru whale atu le tupu mamali. O ai le tupu mamali. O Iova o au. Le lala au whale le solo lea ngai pui ma whai tutoa o Yerusalema. Aleluia. O whai tutoa. O lo tala noa whai tutoa i le pule. Po o le pulenga. O le pule te mawhai ai o na tatala loloto. O le pule fo i mawhai ai o na tāpunia loloto. Nanga o le i e le whaitutoa so se whaitutoa ai ai lo na ki. O ai le i e le ki. O le ki e tala noa i le authority. Ko le pule e mawhai ai o na e tatala le whaitutoa. O le pule fo e mawhai ai o na e tapuni le whaitutoa. Le ki la leo le authority. Ko le ata fo i leo le whaitutoa. Whai te whanonga tā, le tala noa mai ai e tuspa ia. O lona winga. O la ia te oele ki e loka ai lo loto. Aua ina ia. Maua ai oele mea ta o le whanonga tā. Aua nei whauru whale Jesu ke miso tonu o lo loto. Amen. O whai to toa la le whai me matau lia o whai to o tau no mai tā vita. Tele tono la ye fai to as full malelua. O le pale nei o Yerusalema. Amen. O le ala tu mai ia te oe le pule ma le aia te tau. Te mawhai alo fai toa mo tātou fai toa o na whae e lunga o tātou. E ala i le tatala o lo whaitutoa mo tātou whaitutoa. Se i whauru whale mai le tupu mamani. O ai le tupu mamani. O Iova o au. So lala e tala noa i whaitutoa o Yerusalema. Amen. A o lo tala noa fo i le whaitutoa o lo loto ma lo loto. O lo tala noa fo i whaitutoa ai lea. O lo ta ua mai le whaalinga e luas furu ma le tasi ma le luas furu ma le lua. Amen. E iai foi whai to toa o lea ai lea sifuru ma le lua. Hallelujah. A lea lea tala noa mai a te i tātou le nei a fia. Hallelujah. O le whai to toa. O lo tala noa foi le pule au a lea tua. Le wafio mai le pule au. Amen. O le ato la au. Pe wa whai o na ulu whale le whai tutoa lea. E pule ai le tangata. Amen. Matau lia o le taimine nei. Ua loka le whai tutoa le loto le tangata. Ai tui mai a su ke riso o ia o le pule o le au le kalesia. Lea wa tui mai le loto. Le pui po le loto po le whai tutoa o le kalesia po oe maa. E so e mai ai sona no fuang. O sona avanoa. E fia unu fale mai e tali sua. Ua loka le whai tutoa. Hallelujah. O pui. O lo tala noa pui le sao lo tonga. Saonga le mu. O le puinga. Amen. E fai loa pui. O lo tala noa i le sao lo tonga le tonu. Mantianga le tonu. O le saunga le mu o mea uma le tonu. Ma fuanga le na fai ai pui o le pā Yerusalema.
Amen. Ia tala no foi pā o tātou ainga tātou whanua. Pai le pā pui ei tamaiti ma le o I fafo. Ke o la besta mai titi se ta male. Pai le pā pui mai ai ma le o mai o manu. Ele ngata o ta I fau. Amen. Ia o pusi, ia fai ngopi ai pusi o mai a kami luma. Kami luma. Ke oso I luma. O puinga mai o me ia manu ina ia pui a tātou whanau tono le pā manutia a tātou whanau o le saunga le mu foi leo tātou whanau o lo I tono le pā. Amen. Le ti ofa mai ia wa fiusa tani e lole ia yo ai langa o lai matua manu le pui ma ai oba anga le fusili anga le whaia tawa nau yo fa se ka mo ye solo la lo ye panga le pui ei o la si o ai yo pele fai mai ya ti o hallelujah amu ia la se ai amu ia se se mafta o lo marutia le pane o le toto Yesu Keriso ma a o le nganga pa ia o to la wati le au anye pui mala bea ia ti o ma e pei ona iai le nei fiafi. Amen. So o fai toto ala o le authority po le pule e mawhai ai e oi ona tatala o tātou loto e tali ai le upu o le o lo fai toto a fo I lea pe a tatala o le ata fo I lea o lo fai aina. Amen. Ia la ngai fai na tā o le wa o le fai mai o le la ulu fale mai le tupu mamai o ai le tupu mamai o Ioba le atua o ia o le tupu mamai o lo tera noa la ta vita le fa'u fale ato le ato la au ma le lato solo le I fai totoa o Yerusalema e fa'u fale ai ma ave stono o le fale fita fai le anga o le fale fita fai o lai o le ai o ta vita. Amen. Ke pole spoine o le wala kutabi kwa loka uma fai toa yo pui hallelujah ai o le mafua anga le wala tolo fai lona fale ia lona ai langa e lunga le paria o lalo le ye o lalo lai I mau au vai mau siona o lo iai le ai o tabi tai mile nei sa iai ina le fale ia o le fale ia lana le alawa wa matu le ato la au mata tu ia sto ma pawa la fai sto o le fale ia tasi le fai sto ai peia le se fale ia lata o la wa fuli wa le se fai sto o ma wa o local fai sto ale lunga o Jerusalem. Amen. Foi le e saune solo ai siva la siva mai ta vita ai ata e ia lona to lua mata mai lunga fa malam. Amen. Ui kalo fai kupu o siva pa leba lava la vai lunga chaine o Israel. Ala siva ia yo. La o apu e loka o no fina ngalo leri. How to fight sto ai tapunia o no le fina ngalo leri. Mataulia e to e tatala e le atua. Amen. Fight toa. E ulu fale atuai le tupu mamai. O ai le tupu mamai. O Yehova o au le atua o Israel. Patai lo su sa e ese ai lo fale le neita e ao. O lo matala le fight sto. Le fo ua manava ngā luenga e to e fo yatu I lo ai. O lo matala le fight sto. Amen. O lo fatali mai ai nei o tātou mātua, o lo whaatali mai ai nei o tātou whanau, o lo whaatali mai ai nei o tātou teito lua. Amen. Ua mapu le ngā luenga sa whenga iai le nei asu. Hallelujah. Sa whairo ua uma le lao ai, hallelujah. Whai le tauranga fiaf, o le whaane enga o lo watua ma lo tātou watua. Aisea, ua whaa. I u male manuia ngā luenga whai le nei asu.
Ai a pea o mai le bala au le atua. Talo. Amen. Finangalo o le atua. Ia tātou fale i le manu. Finangalo o le atua o le ata o le manu o le fale kita fai le langi. O le finangalo o le atua. Ina ia tātou fale i lona paia ma lona mamanu. Tātou nofo tupu pātasi mai ia. Tātou tau sami i lana tau saminga mai ia. Amen. A ina whātau muina le second coming. O lona finangalo whaeaina i tātou. Tātou te nofo tupu whātasi ma ke riso i tausanga e afe. Uma tausanga e afe. Amen. E toi te tala maile ti a apolo sau whaaso oso. Amen. Ma maila na i tūtau e tau mai tātou ai whaafitai. E tau Jehova mo lana au pai. Ona toi ta tala leo se o. Ai toi a mai uma i lātou sai se o. O ele tūla i mai i le taimi o le whaeaina o lea. O le kerisiano i le taimi o le seitianga. O lo whaeaina le nā. O lea tātou te tā pena i ai. Ina ia whaeaina mai i tātou. E mua poi toi tū mai o e noti. Oti o ia ke riso. Ona liua leo i tātou. Ma avena i tātou le langi. Ma tātou whailoa i ai ma le tātou ke riso. O lau whaeaina le nā ma le tātou whaeaina le nā. Mua. Le tātou whaeaina muli i le langi fau. Ma le lalo langi fau. Ma Jerusalem fau. Amen. Nā ngai le tātou mawhitanga li teimora si. Tianga le ave i tātou fitu tausanga. E tātou ke toio mai ma ke riso. I le lalulangi. Ua tāpenaina le Jerusalema. Tātou ke uru fale ma nofa tukua. Amen. E toi whātu lai. Mai la le vaenga i le i whangua i le whaeaina mua. Ina ia whamasino ina i no foa sina. E umaroa lafolo i le pāwhi. O le toe le ngata. E le mate o lātou wilo. E pei o na tala noa mai le tuspa ia. O a mai oe le neia fia. Tā pena ina ia whaeaina oe whaeaina. Ilea, leanga e tātou te o uma le oti. Ai whamaila tānielu sfururua whai mua. Oi tānielu sfururua whai upuelua. E toa tele oe e momoi le fuefu lātou te ala mai. Tonga winga tātou te wheala uma pe a tātou wo i le tuunga mai. E ese la ala. O le ala mua. O le whaeaina i le ola e whaamamanga. O le ala lona lua. O le whaeaina e te alu sao hai sewa. Amen. E whaapewhea na u whaia. Te whaapewhea na u maua lea whaeaina. O le talia au Yesu ke wiso e whai mali i mwhao. O le tātou au wala le i ola e whaapa. Sa moa o le tātou wa Manai na le Manava o ngā wenga i le nei a fiafi o lou whaeaina ma lo mātou whaeaina. I le ai se e manao i le mea o le tō i lalo mani le whaeaina. Tātou te mana na o umala i le whaeaina. E ua nei ngata i le lalo langi ni nei. Lou fianga e whaeaina ai oe ma whaeaina ai ai. Lango le lalo langi ni nei. E mapai. Le whaeaina sili o na tāua. Amen. Pe o le tala noa mai tuspa ia. O le taimi tātou te tutu mai ai. Ina ua tā le taimi o le atua. Ua whaatau uina lana sitianga. Pe te mana o iai, pe te le fia iai, pe te le talitonu iai. O le tala noa mai ai la tuspa ia. Tuspa ia lea. Amen. E mua foi o na toe tu mai o e na oti o ia ke riso. O na liua leo i tātou ma avina i tātou. Ta ia i ma ke riso le vani monimo. O le tātou whaeaina le nā. O tātou sauwhangatu i le ola e whaanga. Amen. Ahua lane i ngata le larolangi mea. Mea tātou te fia ai i a Yesu ke riso. E whaeaina i tātou. A ia siri atu le tātou nau ta inga.
I whaeaina le whai mai ai tuspa ia o lana si tia. Ia sa mō tātou Manai na o Manava o ngā wenga e toi moli atu ale nganga whaafitai. E ingo ke riso o mafuta mai le nei a fiafi ia bi ia le li whaafitai lau ko meni whaafitai fo i le tufaina por sheaina o le tātou whaasoa ia mawalunga e pēa le vi inga o le li. E se leua le tau tamali ia e matua atu lava ina a o le mana o ngā o le au au nanga awane o tātou whano. Ai a tātou sao whanga atu i le ola e wha mamau. Toi whaafitai atu e tātou sponsors. Ia ona tō whoi pito la au. Ia o le talo lava lana au auna. Tātou CEO ia whaami atu le tua. Whaami atu whoi le sunga ia pureta. Ia le ia manoa. Ia utau whai atu ai Wellingtone. Ia i le nei a fiafi. Ia mai ati au nei. Ia e vi ia le atua le nei a fiafi tātou whai talo. Mātou whātai tele lava nganga pa ia i lau upu. Whātai i au tangata. Whaamanuia fo i au tangata. Le atua i le nei a fiafi i lātou umana. Maua le teime whālongo ai. Ia mātou mata le alie. Nisi fo i le teime maua i a lau whānau. Le lava whāunga awa nei mawai. E uwhi tia ai i lātou tama. Whamangalo lo ngā tali. Ai a whaamanuia se o mātou atono. So e fuafua whai o le nei a fiafi anga le lei mai lau fio i ate i mātou. Tō mau i ate oe le vi ingona o Yesu. Amene, amene. Ia toi ki mai lau la au gana nei. Yo po le fitu, po le afo le fitu. Ia e tautua atuai le sunga i whatengai ngai atai. Ia mareuso au auna i a Johnson ia. Po misa. Ia awa le tātou la o ai o le tupu. Ia e whaai ua e fo i leo tātou au au nga whai i le nei aso ai toe moli atu le nganga whaafitai. I le nei a fiafi e tusai ma le tātou au au nanga por kalame. Ia a le Global Kingdom TV channel i lana por kalame. O le Manai o le Manava o ngā wenga. Ia pātou whaasoifua. Manuia le nei a fiafi. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Tīrai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However,
If you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.